Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom Hmoob YouTube los yog tias tsoom phooj ywg ua nam tas los los yog tias nam lom zem nyob rau hauv YouTube no. Xws li nyob rau hnub no kuv los teb tsoom phooj ywg tau sau ntawv ntau ntau tuaj noog kuv hais tias yuav rub suab tas los ntawm lub program CFX li cas yom. Kuv kuj tau qhia ib daim video nyob rau hauv kuv tus channel no thiab tiam sis zoo li muaj coob leej tsis nkag siab thiab lawv kuj xav tias kom qhia ua lus Nyab Laj yom. Cov phooj ywg nyob rau sab Nyab Laj lawv kuj hais ntawd tiam sis kuv tsis txawj lus Nyab Laj yom, rau qhov tias kuv nyob sab Nplog ces kuv yuav hais tau yam kuv hais no xwb yom. Ces nyob rau daim no ces kuv yuav los siv phas xas Askiv yom, thiab ua ntej tshaj plaws kuj thov txim thiab yom, kuv kuj tsis keej phas xas Askiv ces tej zaum yuav hais tsis tau yom. Ntej tshaj plaws ces nej nkag los rau hauv Play Store no yom. Nej los rau hauv Play Store ces nej nkag rau ES File Explorer, File Manager no yom. Ces nkag mus rau hauv program no ces nej nyem rau kab install no yom. Ces nws yuav download rau nej na. Xws li thaum koj download tiav no tag lawm ces koj rov qab nyem lub rov qab no yom. Ces koj los sau hais tias Sound Effect no yom. Ces nws tawm lub program no tuaj. Raws li ntawd ces koj kuj rov qab los es nyem rau kab lawv sau hais tias install no yom. Ces tos kom nws download tiav no yom. Ok, thaum download tiav tas lawm ces tawm los rau ntawm no na yom. Ces nws yuav tau ob lub program zoo no tuaj yom. Xws li ntawd ces koj nkag mus rau lub lawv sau tias ES File Explorer no yom. Ces kom rau qhov allow no yom. Nyem rau qhov again, kom allow. Qhov no yog koj lub xov tooj yog Oppo yom, kuv lub ces koj kuj los tiv tam los yog tias ua yam qheb rau yam kuv lub no yom. Xws li thaum koj qheb cov no tas lawm ces koj nyem rov qab yom. Ces yuav tiav no yom, start now no, nyem rau qhov start now no. Ces nws yuav tawm kiag nab tam hauv lub program no tuaj yom. Ces los rau qhov lawv sau tias add no yom. Ok, nkag los rau hauv no tau tib pliag zoj no yom. Nej yuav pom tau tias lub sound effect no nyob ntawm no yom, ces nej nyem tib pliag zoj na, ces nws yuav tawm tus es maim thuj ntsuab ntsuab tuaj yom. Ces los rau qhov lawv sau hauv qab hais tias backup no yom. Ok, ces nej pom tau hais tias lub program ntawd nws yuav tawm kab ntawv ntsuab ntsuab tuaj, tas li ntawd ces nej nyem thim rov qab no yom. Ces nej los sau saum no tias, nej los sau lub npe puas tas, nej los sau tias sound effect no yom. Ces nej nyem khon ham los yog tias nyem nrhiav no yom. Ces nej yuav pom tau tias nws muaj lub sound effect 1.1 no tuaj tag ntawd ces nej los nyem kom tawm tus maim thuj ntsuab ntsuab na, los rau qhov lawv sau tias more nyob rau hauv qab no yom, kuv kuj tsis thwb thiab yom, yog tias tsis tau thiab. Ces los rau kab lawv sau tias extract to no yom. Ces los kos rau qhov ok no yom. Ok, kos rau qhov no tas li no. Ces rov qab thim ib npag na, rov qab los sau yam li qub yom. Ces rov qab los ua yam li qub yom. Ces nej yuav tsum, yog tas li ntawd ces nej pom lub folder sab tom no yom, ces nej nkag los rau hauv no yom. Los rau qhov lens no, los rau kab hauv qab no, ces nws yog tag nrho cov no na yom. Ces nej nyem no na, ces nej los maim thuj kom tag nrho no yom. Los rau qhov tim no, los rau qhov, los rau kab no mus thu no. Seb nej yuav nyav coj mus tso rau qhov twg no yom. Xws li kuv qheb ib lub folder tshiab yom, kuv sau tias effect no yom. Ces kuv coj los tso qhov no. Effect no ces nws yuav nyav mus rau ntawm lub folder effect yom. Ces nws yuav nyob rau ntawm no yom. Ok, ces peb los sib ntsib li no xwb yom. Yog tias leej twg tsis nkag siab los ho sau ntawv tuaj yom. Ok, ces peb goodbye yom.